aytmaten, yal ass nekni nebɣa ad ncerk yid-wen tidwilin-agi, d tadwilt n wass-a daɣen, Métamorphose, d tadwilt anda ad twalim yiwen amek yettubeddel, amek yuɣal d amasiḥi. Kunwi, ay atmaten, a tisetmatin, a wid i d-yettwalin, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ass-agi ansuf yis-wen, mreḥba yis-wen. Ttmenniɣ taẓallit-iw ad taweḍ ar imeẓẓuɣen n Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-iḥun fell-awen, i wakken ad d-isers lxaṭer-is fell-awen, i wakken ad d-isers ul-is fell-awen, ad d-isers tayri-s fell-awen, ad d-isers lbaraka-ines ɣef wulawen-nwen, i wakken ad tissinem tudert n dayem, i wakken ad tissinem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amsellek, amqeddem ameqqran, win yellan d acfiɛ, win yemmuten ɣef ṣṣalib, i wakken ad ɣ-d-yefk tudert n dayem. Ass-agi nebɣa ad nẓer yiwen n gma-tneɣ yettmeslay-d s taɛrabt. Gma-tneɣ-agi isem-is Ɛebdelɛaziz. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ aytmaten, axaṭer bac ad twalim, mačči ccɣel n Sidi Ṛebbi, mačči kan deg Leqbayel, ula d Waɛraben daɣen. Ad twalim ay atmaten amek amdan-agi yettubeddel, amdan-agi amek yuɣal ula netta d amasiḥi. Ad twalim ula d kunwi di tudert-nwen. Ad twalim ula d kunwi ay atmaten, a tisetmatin, imeslayen-agi i d-yeqqar akka Ɛebdelɛaziz, ad ilin d imeslayen ara yebnun, d imeslayen ara ibarken, d imeslayen ara d-iɛawnen kunwi akk i d-yettwalin, i wakken ad tjerrbem lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ, asmi d-yusa ar yemdanen, yersa-d ɣef ṣṣifa n umdan, yusa-d am ṣṣebyan, yusa-d amecṭuḥ, yulul-d di tmurt n Falisṭin, aṭas n yemdanen i t-ixulḍen, aṭas n yemdanen i t-yessnen, aṭas i t-iwalan, aṭas i yeẓran lecɣalat-is, armi d asmi i yewweḍ akka lɛam, 30 sna akkagi, i yebda, amek i s-qqaren, lecɣal n Sidi Ṛebbi, anda i yebda ixeddem lecɣal n Sidi Ṛebbi. Nwala snat leḥwayeǧ neɣ sin les éléments yellan di lxedma n Sidi Ṛebbi. Yella wawal-is, awal yesɣar neɣ awal i d-yenna, tella daɣen tudert-is. Tudert-is akked wawal-is d ayen yettemlalen, leḥḥun kifkif. I sin-agi gar-asen, neɣ li sin-agi imeslayen-is, neɣ ayen yesɣar, ayen i d-yenna i yinelmaden-is, akked d wayen iɛac, d wayen ikemmlen deg umdan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, ma wen-d-iniɣ, aytma, a tisetmatin, ayen teqqarem, ilaq ad tɛacemt. Ur tezmirem ara ad tesseɣrem imdanen, ur tezmirem ara ad s-tinim i yimdanen, i lɣaci merra, amek ara d-ddun, amek ara d-lḥun, amek ara tili tikli-nsen, ma yella kunwi ur tesɛim ara tikli yuklalen imeslayen i d-qqaren. Ihi, ɣef wannect-agi i d-qqareɣ nekkini di tedwilin-agi-nneɣ n Métamorphose, neɣ di tedwilin-agi-nneɣ n ubeddel, Ṛebbi awal-is d ayen i d-yuɣalen yettwazdeɣ di tudert n umdan am Ɛebdelɛaziz. Neɣ am widak nniḍen, widak twalam, widak di tedwilin iɛeddan, widak twalam amek i ten-id-innul Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi yuɣal d tidet. Am akken awal n Sidi Ṛebbi ur yelli ara iruḥ kan akka d abeḥri, lameɛna yuɣal c'est une réalité, yuɣal d lḥeqq, yuɣal d tidet, yuɣal c'est une action. Sidi Ṛebbi, akken i d-yexleq ddunit, yenna-k si tazwara yella d awal. Si tazwara d awal kan, mbeɛd seg wawal-nni kat iṭebbeq kullec, ddunit merra tettwaxleq-d s wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi ad twalim amdan-agi n wass-agi, ara twalim awal n Sidi Ṛebbi, amek yuɣal wawal-agi kat d amdan ajdid di Ɛebdelɛaziz. Am imdanen-nni nniḍen i nwala, awal n Sidi Ṛebbi d awal n lḥeqq, d awal iweznen, d awal yettuɣalen, yettwakemlen akked tudert n umdan, yettaken mbeɛd lmeǧd i Sidi Ṛebbi, la gloire i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, da kan ad nadiɣ ɣur-wen, ad qesdeɣ ɣur-wen i wakken ad twalim le témoignage-agi s taɛrabt, lameɛna ẓriɣ ad tfehmemt. Mbeɛd ticki ad nuɣal ad nqeṣṣer am akter ɣef lumuṛ-agi n Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal ticki. Walit. أنا الاسم ديالي عبد العزيز. تزدت في المغرب في وسط عائلة متواضعة. حنا كنتكونوا من تسعة الأشخاص. الحياة، الطفولة ديالي كانت طفولة عادية، ديال أي مغربي، ديال أي مسلم في المغرب. مشيت للمدرسة بحال أي مغربي، والأمور كلشي كان عادي. يعني أن حتى المسائل الدينية ما كانش ليها شي حاجة، شي أهمية، أو أن العائلة ديالي ربما تكون كتزيرني باش أنني نمشي للمدرسة ولا نمشي للجامع ولا شي حاجة. مشيت للجامع في السنوات الأولى قبل ما نمشي للمدرسة، كعادة ماشي كإجبار. ومني كبرت، كبرت بحالي بحال أي واحد، طفولة، جري من هنايا، جري إلى آخره. ومني وصلت الجامعة، عاد بديت كنفكر في المسائل الدينية. بدا الإنسان يفكر في المستقبل، أشنو غادي يوقع من بعد، أشنو غادي يوقع مني غادي نموت. الناس كانوا كيقولوا لي خصك تمشي للجامع، خصك تمشي تصلي، خصك تمشي دير هادي، خصك دير هادي، خصك دير أعمال حسنة، خصك دير إلى آخره. يعني وليت كنشوف وإلا ما درتش هاد المسائل هادي، شنو غادي يوقع ليا؟ فين غادي نمشي؟ بدات أفكار كثيرة، بدات خلط في الأفكار. أنا باغي نضمن الجنة، ولكن كنلقى راسي ديما ما قادرش باش أنني ندير كاع هذاك الشيء اللي كيقول لي باش ندير. ما كنقدرش باش أنني ندير الصلوات الخمس في الوقت ديالها، ما كنقدرش أنني نساعد الآخرين. يعني شي حوايج اللي وقعت، بدات توقع ليا في الذهن ديالي اللي هي ما كنتش نفهمها. وصلت، قلت للجامعة. في هذيك اللحظة أنا كنت نقرأ اللغة الإنجليزية، بديت نلقى كتب اللي كتكلم على المسيحية. بغيت نعرف شنو هي المسيحية، شنو، علاش كيهضروا. أنا كيقول لي المسيحيين راهم كفرة، هما كفرة. شيء غريب. كيفاش كفرة؟ هما مشركين كيشركوا بالله. وملي كنجي نقرا، كنلقاو بأنهم كيعبدوا إله واحد. شيء غريب، شيء غريب. هنا كيقول لي أنهم كيعبدوا إله واحد، وهنا كيقول لي راهم مشركين. شيء ما فهمت والو. مزال نقلب ونقرا، نلقى بأن كيعبدوا مريم، كيعبدوا يسوع الابن، كيعبدوا الآب. شنو هذا؟ وبديت نحس بواحد العداء للمسيحيين. هاد الناس كفر، هادو يشربوا الشراب، ياكلوا الحلوف، يديروا حوايج خايبة. وفي نفس الوقت كنتساءل علاش هاد الناس هادو متقدمين؟ علاش متقدمين؟ وعلاش هاد الدول الإسلامية العربية علاش متخلفة؟ كاين سر. سولت على هاد المسائل، قالوا لي الأجوبة اللي كنلقاو هو أن كيقولوا هما عايشين الجنة ديالهم في الدنيا، عايشين هنا في الدنيا، عايشين الجنة، ومن غادي يموتوا غادي يمشيو كلهم للجحيم. الإنسان كيرتاح شي شوية، هذا التفسير كيعطيك شوية ديال الراحة. ولكن واش الله حتى لهاد الدرجة عنصري يدي كل شيء لجهنم؟ علاش خلقهم بلا ما يخلقهم كاع بمرة؟ هادو أفكار اللي كانت كتدور في بالي. قلت بالك خصني نعرف على هاد المسيحية، خصني نعرف. الوسيلة هي أنني نكتب أي حاجة كنلقاها عندها علاقة بالمسيحية نكتب لهم. هكذا تلقيت أول كتاب مقدس من هولندا، وكنت نكتب لأمريكا، لإنجلترا، فين ما كان شي حاجة كنكتب له. بديت نقرا في الكتاب المقدس. أنا كنت، كيقولوا إلا لقاوك هاز الكتاب راه غادي يعاقبوك هذا. أنا بحال الحمق، هاز الكتاب ديالي في وسط الجامعة، الكتاب المقدس ونقرا فيه. وبديت نشوف حوايج في الكتاب المقدس اللي هما مزيانة. إلا نشوف بأن الله كيحب الناس بدون تمييز. الله كيحب كيحب الإنسان، والحاجة اللي كيكرهها هي الخطيئة. هكذا. وزادت الحياة العادية، وتلاقيت مع واحد الصديق كان يدرس اللغة الفرنسية، وبدا هاد السيد نتناقش أنا وياه، كيقول لي: "واه، شوف، أنا كنت نلقى تناقضات في القرآن." كيفاش؟ كيفاش تناقضات في القرآن؟ ها هي هاد المسائل راه تديك الحبس، ولا ما تذكرش مع هاد المسائل هادو. هكذا بديت نتناقش مع هاد الصديق هذا، وبدا يقرا لي الكتاب الأغاني اللي كاين في الكتاب المقدس، وأنا كنحس واو، شي حاجة مخيرة، شي حاجة زينة. هكذا، ومشات الحياة عادية. ومني جيت لإسبانيا، مشيت لإسبانيا، الحاجة الأولى، لأن أنا في الحقيقة معجزة باش أنا جيت لإسبانيا أولا، ومعجزة أنني نتلاقى مع هذوك الأشخاص اللي تلاقيت معاهم، ومعجزة أنني تعرفت مع الله، لأن أنا كنظن بأن ما كاينش شي حاجة اللي كتوقع غير باش أنها كتوقع، ما يمكنش. فالله كيسير كل شيء للأفضل. وصلت لإسبانيا، كانت حياتي في إسبانيا نقولوا مبعثرة، عايش حياتي اليوم، يعني نمشي للعاهرات، نمشي نشرب، يعني عايش اليوم وما سوقيش في شي حاجة، لقيت الفلوس، لقيت داكشي اللي بغيت، صافي نعيش. إلى تلاقيت مع واحد الأخ، وبديت أنا كان يخدم معايا، نتناقش أنا وياه في الدين وهذا وهذا، وقال لي بأنه الخلاص طريق واحد، ما كاينش شي حاجة اللي منها غادي يجي الخلاص إلا عن طريق المسيح. كيفاش المسيح غادي يعطيني الخلاص والإسلام كيقول لي حاجة أخرى؟ كاين تناقض هكذا. وواحد المرة استضفني باش أنني نمشي معاه للكنيسة. أنا نمشي للكنيسة؟ كيف نمشي للكنيسة؟ أنا نولي نصراني؟ لا، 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 ما نمشيش للكنيسة، لا. قال لي: "جي وشوف، جي شوف." أنا كنت نظن إلا ندخل الكنيسة غادي نلقى المسيح مصلوب تمايا، وغادي نلقى شي ناس في شكال. واخا، ملي جيت لتمايا، النهار الأول لقيتهم يغنيو، يتعبدوا، لقيت واحد الخشوع، عجبني أولا وعطاني خوف. ديك جوج الحوايج ما نقدرش نفسرها. مشيت، ما باقيش أنا غادي نرجع لهذا المكان هذا كاع اللي يعطيني خوف، أنا ما عندي ما ندير به. مشيت إلى واحد المرة كنت محتاج باغي نشري طوموبيل. ما بقيت نهضر مع هذا الصديق هذا، قلت له: "راني باغي نشري." قال لي: "راه هذا السيد، واحد السيد راه كنعرفو، راه باغي يبيع طوموبيل." هي هذيك، مشيت عنده، شريت من عنده طوموبيل، وبدات العلاقة، بديت نهضر معاه. كل مرة نتلاقى معاه، قلت له: "علاش ما تقراش الكتاب المقدس وتعرف؟" وبديت نحضر الجلسات والاجتماعات ونقرا في الكتاب المقدس، إلى أن عرفت، فعرفت بأن الله الواحد هو يسوع المسيح. ما كاينش فرق ما بين الآب والابن والروح القدس، هما واحد، ثلاثة الأقانيم في أقنوم واحد. ومن بعد 6 شهور وأنا في قراءة ديال الكتاب المقدس وفي المقارنة مع القرآن إلى آخره، توصلت للنتيجة أنه ما كاينش شي طريق آخر إلى الوصول إلى الله إلا المسيح. ما كاينش شي طريق آخر. قبلت المسيح في الحياة ديالي، وقع واحد التغيير، وقع واحد التغيير كبير في الحياة ديالي. تغيير في كيفاش كنشوف الحياة، كيفاش كنشوف المستقبل، كيفاش التعاملات ديالي مع الناس الآخرين، التعاملات ديالي تجاه العائلة، إلى آخره. من بزاف د الحوايج اللي تغيرات في الداخل. مبقاش الحقد، مبقاش أنا بغيت نجمع الفلوس، مبقاش الأهم هو نجمع، هو نجمع، مبقاش هذاك الشيء. ولا الحياة ديالي مكرسة للمسيح. هذا هو اللي كان الهدف ديال الحياة ديالي. ف بديت نطلب الله باش أنه يوريني حوايج كثيرة. والله عطاني حوايج اللي ما تصورش، حوايج كثيرة. عطاني السلام في القلب ديالي، لأن عارف بأنه نهار غادي نموت عارف أنا فين غادي. مابقاش عندي داك الشك واش غادي نمشي للجنة ولا غادي نمشي لجهنم، مابقاش. أنا عرفت بأن غادي باش نكون مع الرب، مع الإله، مع الخالق ديالي. يعني ما بقاش عندي، ولا عندي سلام. الله عطاني أسرة، عطاني مرأة اللي تحبني، عطاني مرأة اللي تهتم بيا وتهتم بالأمور ديالي. عطاني الله أسرة كبيرة اللي تهتم بيا. عطاني أناس اللي نعرفهم من جميع الدول. يعني أنه خديت هنا في الدنيا، خديت حوايج كثيرة، ومازال، ومازال كناخذ إلى يومنا هذا. فالله عظيم، السيد المسيح عظيم، وما يمكنش الواحد يعني يعرفه إلا ما تلاقى معه، إلا ما تلاقى معه باش يعرفه، صعيب أنه يهضر عليه. فأنا الشهادة ديالي نعطيها. علاش؟ لأن السيد المسيح مات من أجلي، لأن ما كاينش واحد اللي غيقدر يموت من أجلي إلا السيد المسيح اللي عطى حياته من أجلي أنا. فالحياة المسيحية حياة مليئة بالأفراح، حياة مليئة بالسعادة. ما نقدرش نوصف الفرح والسعادة اللي كنا كنعيش فيها. وهذا ماشي كنكبر ولا كنحاول باش نبين حوايج ماشي كيف هي، لأن في الحياة المسيحية الكذب هي الحاجة اللي غير مقبولة، وهي أن اللي كيكذبوا ما غاديش يدخلوا ملكوت الله، وأنا ما باغيش نفقد ملكوت الله. لهذا أنا نعبر على الفرح ديالي، نعبر على الحوايج اللي الله دارها في القلب ديالي. Akka i tt-id-yenna Ɛebdelɛaziz ɣef tudert-is, amek yella, isteqsiyen i d-yesteqsay, d isteqsiyen daɣen ula kenwi i testeqsayem ahat. Ttmenniɣ isteqsiyen-nwen tufam lejwabat-agi deg wayen i ɣ-d-yenna Ɛebdelɛaziz. Ssarameɣ Ɛebdelɛaziz ad t-ibarek Sidi Ṛebbi, ad s-d-yefk daɣen amaktar n tmussni di Sidi Ṛebbi akked lecɣal n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ay atmaten, a tisetmatin, d lɛebd yellan i d-yusan ɣef ṣṣifa n umdan, mi akken i d-yusa, neqqar-as nekni d mmi-s n Ṛebbi, aṭas i s-yeqqaren amek Ṛebbi ad yesɛu mmi-s, amek Lmasiḥ ad yemmet, Lmasiḥ yemmut. Aṭas i s-yeqqaren yemmut neɣ ur yemmut ara. Aṭas i s-yeqqaren tira iqedsen tettuḥerref neɣ ur tettuḥerref ara. Tura ma tesɛam isteqsiyen-agi, akka i yesɛa isteqsiyen-agi kat ula netta Ɛebdelɛaziz, ẓriɣ ulac ccek ula kenwi tesɛam isteqsiyen-agi. Ulac ineslem i ssneɣ, ulac agdud i ssneɣ yellan di tneslemt ur d-imeslay, ur d-yesteqsi ara isteqsiyen-agi. D isteqsiyen yellan, nebɣa ad t-id-nini. Tira iqedsen, d tidet, tettwaḥerref neɣ ur tettuḥerref ara? Ma yella Sidi Ṛebbi, ma yella d anezmar, yesɛa lɛaḍima, awal-is iṣeḥḥa, nekkni yellan d imdanen, ad s-nkellex i Sidi Ṛebbi, ad nḥerref awal-is. Ay atmaten, meyyzet kan. Nekkni d imdanen i nella, nesɛa, ask nesɛa, yeɛni, tazmert, am akteṛ n tazmert n Sidi Ṛebbi, ad nbeddel awal-is? Bɣiɣ ad kent-sseqsiɣ. Ask nezmer ad nbeddel awal n Sidi Ṛebbi? Ask tazmert-nneɣ teɣleb tazmert n Sidi Ṛebbi? Ask tazmert-nneɣ tezmer ad tekkes iṭij, neɣ ad tbeddel tikli n ddunit neɣ lkusmus-agi akken yekmel? Awal-is d awal i d-ixelqen ddunit merra. Ddunit merra tebna ɣef wawal-is, ddunit ur tezmir ad tt-nbeddel, awal-is ad t-nbeddel. Steqsit iman-nwen ad twalim. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut neɣ ur yemmut ara? Qqaren-d ur yemmut ara, yettwarfeɛ. I amek i yettwarfeɛ? Neɣ ma d-nini d Ṛebbi i d baba-s, acu d lmeɛna-s? Ṛebbi ur yesɛi ara mmi-s. Lameɛna kunwi, ula kunwi d tarwa-nnes, d tarwa n Sidi Ṛebbi. Lameɛna ur ilaq ara ad yili ttexmam-nwen, neɣ ttexmam yeɛni n wemdan, xaṭer nettarra ttexmam-nneɣ d wagi d ttexmam n Sidi Ṛebbi. Nettɣili Ṛebbi yettxemmim akken nettxemmim nekkni. Nɣil aql-aneɣ deg yiwen, amek s-qqaren, newweḍ ɣer yiwen n wemḍiq anda ttexmam-nneɣ yemlal akked ttexmam n Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma bɣa ad d-nini yiwen d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ilaq ad yezweǧ, ad yesɛu mmi-s. Ay atmaten, a tisetmatin, ma d-nini mmi-s n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-ines yusa-d si nnesma n Sidi Ṛebbi. Am akken ad iniɣ wagi d mmi-s n tmurt-inu, mačči d zzwaǧ. Lameɛna wagi d mmi-s n tmurt-inu, yusa-d si nnesma n tmurt-inu, yusa-d si ṣṣifa n tmurt-inu. Nesɛa ccbiha n tmurt-nneɣ. Ad waliɣ Azzayri ad t-ɛeqleɣ. D mmi-s n tmurt-inu. Ad waliɣ yiwen imeslay-d s teqbaylit, ad t-ɛeqleɣ. Mmi-s n tmurt-inu, a mmi-s n tmurt, a yelli-s n tmurt. D wagi i nebɣa ad neqsed d acu i d mmi-s n Ṛebbi, d win i d-yusan, d win i d-yusan di tama n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ur yezwiǧ ara, yesɛa arraw-is. Ṛebbi s wayes namen, il est saint. Yezeddig, ur yezmir ara ad yennal amdan nniḍen. Ur yezmir ara ad yekkes la gloire-ines. C'est pas possible. Ṛebbi d la gloire, yesɛa tazmert tameqqrant, ur yezmir ara ad tt-nesseɣli, yesɛa ṣṣfa. Nekkni neqqar-as yezweǧ, neɣ neqqar-as ad yezweǧ. D mmi-s n Ṛebbi s ṛṛuḥ. Yusa-d s ṛṛuḥ-is, yusa-d si nnesma n Sidi Ṛebbi. Balak ahat llan widak deg-wen, akken i tt-id-nniɣ yiwen wass di tedwilt s taɛrabt, nniɣ-awen-d ay atmaten, seqsit wid ṭṭebbat neɣ seqsit widak yessnen la médecine, ad twalim ma akken ad d-ixlaq llufan di tɛebbuḍt n yemma-s, ad twalim idammen n tmeṭṭut ur ttemlilen ara akked idammen n llufan. Yettɛic neɣ il est couvert neɣ il est protégé, amek i s-qqaren, le placenta. Et le placenta-nni kat ur yesɛi ara swayes ad mlil akked tmeṭṭut. Acu yesɛan? Yesɛa lmakla-nni i tettaken llufan-nni daxel tɛebbuḍt n yemma-s. Ɣef wayagi, mi akken i d-yersa Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi di Meryem, yenna-yas: "S tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad trefdeḍ s leḥmel i wakken ad tesɛuḍ aqcic, isem-is Lmasiḥ", yeɛni d amsellek. Ɣef wayagi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d si Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Yusa-d yeṣfa, ur yexliḍ ara akked idammen n wemdan i wakken ad d-nini yewwi-d ddnub n wemdan. Ṛebbi, imi akken i t-id-yefka s ṛṛuḥ-is daxel n tɛebbuḍt n yemma-s, idammen n Meryem ur xelḍen ara akked idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilaq ad immaren, axaṭer d wigad-nni i d idammen izeddigen ur sɛin ara ddnub. Bac ad tfehmem, ay atmaten, ad twalim imasiḥiyen ma ttmeslayen ɣef idammen n Lmasiḥ, ad twalim d wigad-nni i ɣ-d-yefkan ṣṣfa. Muqlet idammen-nwen, ay atmaten, llan tikwal, ma yella tjerḥem kan akkagi, ma yella kan tjerḥem kan akkagi, am akken teɣlim, teɣli tezmert-nwen. Idammen, akken i d-yeqqar deg Tira Iqedsen, d tudert. Ɣur-wet ad teswem idammen, xaṭer deg-sen i tella tudert. Ihi, deg idammen n Lmasiḥ i tella tudert, ay atmaten, a tisetmatin. S kra n win iqeblen idammen n Lmasiḥ, s idammen n Lmasiḥ i nesɛa tudert. Am akken ad d-nini, widak yesɛan la transfusion neɣ d acu, mi akken yettmettat yiwen, ilaq-as ad s-xedmen transfusion, ilaq-as ad ɛeddin idammen deg-s i wakken ad iɛac, mulac ad yemmet, ad teffeɣ terwiḥt-is. Aytma, a tisetmatin, seqsit, walit, jerrbet. Idammen n Sidna Ɛisa d idammen izemren ad ɣ-issirden. Mmaren axaṭer d idammen yeṣfan. D idammen n Lmasiḥ, yextar-it-id Lmasiḥ ad yili d amsellek. Lameɛna, aṭas balak ahat ur yeqbilen ara imeslayen-agi, aṭas balak ahat ur yeqbilen ara, lameɛna bɣiɣ ad wen-d-ssutreɣ ay atmaten. Ḍelbet i Sidi Ṛebbi. Ḍelbet-as ad twalim. Am Lḥusin, yiwen d ameddakel-inu, yiwwas ttmeslayeɣ-as, yenna-k, Yenna-k Ɛli, xaṭi, ur k-ttḥessiseɣ ara, nekkini ur ttamneɣ ara. Nniɣ-as, a Lḥusin, muqel. Di leɛnaya-k, ruḥ ar texxamt-ik, ulac wi k-iwalan, deg wul-ik, in-as i Lmasiḥ. Ad twaliḍ ma ur d-yeffiɣ ara ɣur-k, ad twaliḍ ma ur k-d-yemli ara abrid. Asmi d-yuɣal Lḥusin, yeḥka-yi-d, yenna-k, a Ɛli, ad k-d-iniɣ tidet. Yenna-k, ass amezwaru, mi akken i d-thedreḍ, yenna-k, ruḥeɣ ad xedmeɣ lecɣal-nni, ruḥeɣ ad s-ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi. Yenna-k, uɣaleɣ ur qbileɣ ara. Yenna-k, axaṭer am akken ẓriɣ d ṣṣeḥ, ẓriɣ ad d-yeffeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ẓriɣ ad d-ibeggen iman-is ɣur-i. Yenna-k, lameɛna, lumuṛ-agi n ddunit, tellement rẓen-iyi, nɣan-iyi, abrid wis sin ḍelbeɣ-as. Yeẓra Lmasiḥ, yeffeɣ-as-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-yas, d nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert. Kini nniɣ-awen-d, aytmaten, ass-agi, Lmasiḥ yemmut ɣef ddemma-nwen, i wakken ad ken-isellek. Lmasiḥ yefka tudert-is i wakken ad tesɛum tudert. Am akken transfuser s idammen-is i wakken ad telḥu tudert deg tudert-nwen. I wakken ad ken-issizdeg. I wakken ad wen-d-yefk la vie éternelle. I wakken ad tissinem Ṛebbi ɛlayen, ad tissinem lɛaḍima-ines. Amarezg-nwen, ad twalim lferḥ-nwen. Axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-k kulci ifuk. Ifuk kulci ɣef ṣṣalib, ɣef umidag. Netta daɣen yeḥya-d s lmuta, yeɣleb lmut, bac ad twalim. Lmasiḥ yeɣleb lmut, ass-agi il est vivant, yeḥya i lebda. D netta i d acfiɛ-nneɣ. Win yemmuten, yemmut. Ma d win yeddren, yedder. Ma d Lmasiḥ, yedder i lebda. U d wagi i d Lmasiḥ ɛebdeɣ nekkini, d wagi i d Ṛebbi-inu, d wagi i d-yefkan tudert-inu. D wagi i ttmenniɣ ad wen-d-yefk ula kunwi tudert, ad wen-d-yefk tazmert, ad wen-d-yefk lumuṛ-agi i wakken ad nettfahmem. I wakken ad tesɛum ixemmimen n Sidi Ṛebbi. Ur ttarram ara ixemmimen-nwen d ixemmimen n Sidi Ṛebbi. Eǧǧet Ṛebbi ad yili d Ṛebbi, eǧǧet kunwi ad tilim d tarwa-s. Wwḍeɣ-d ar taggara n tedwilt-agi, wwḍeɣ-d ar nnuba-agi, wwḍeɣ-d ar taggara-ines. Bɣiɣ ad d-iniɣ ay atmaten, Ṛebbi ad ken-ibarek, Ṛṛuḥ Iqedsen ad yili fell-awen, ad d-yers fell-awen, ad wen-d-yefk tazmert, ad wen-d-yefk lɛaḍima-ines i wakken ad tissinem abrid n Sidi Ṛebbi, ad tissinem tidet. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna, ǧǧiɣ-ken-id di talwit, ar tedwilt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna.